yakavi, kakua ni dau calata, keitou dau gadreva me keitou vakamarautaki kemuni ena yau ni Dredre Ga Mo Cegu mai na 6 ki na 7, Moniti ki na Vakaraubuka, rogoca. Qai dau semati iko mai na Viti FM retio, 92.2 FM, ka vata tale kina na live Facebook page ni Viti FM. Keitou na dau saga me keitou vakamarautaki kemuni kei na itavi cava ni qarava voli. Vei kemuni na sa suka tiko qori na cakacaka, o ni vodo tiko na minibus, vodo tiko na basi, vodo tiko na taxi. Na bisikete. Se na nomu motoka ga vakaitaukei. Kiu tiko gaunisala. Sa kiu tiko qori gaunisala. Sa vovolaka sara tiko i vale. Io. So sa qai sobu qo va na basi. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemudou na sa grog tiko qori. Qori. Dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vakavinavinakataki vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na vanua cava ga vei kemuni na marama tina, sa tevu tiko beka na ibe ni kana. Qori. So beka na kuro rourou vakalolo, vasivasi kina na ika e vakayakavi tiko ena yakavi nikua. Se dua beka na kuro dal. Se dua beka na kuro soup toa katakata vinaka. Sa na qai vakafenisi tale tu o ta. Io. Ni sa raica vinaka tu ga ni sa katakata tu na kena me dabe me kana. Qai jigitaka tale o koya me qai lai gunu yaqona. Au taka o ta dua na motoka ni dua na luvena cauravou. Io. Sa mani kitaka sara na draiva na luvena cauravou qo sa toso tiko i loma, sa qai vinakata isa meu vuli rawa, e. Oi. O sa qase toka o rau veitamani. Meu vuli rawa ni se tu rawa tu qo na motoka se mai tu qo. O cei sa via vuli? E via vuli o ta. Oi, o ta. E, au taka o koya na ta na motoka ni luvena. Io. O luvena kila tu na draiva, sa rau toso tu dua na siga, kerekere o koya. Isa ta. Isa luvequ, au via vuli. Ui. Me vulica na draiva. E vakavulici koya na luvena. Io. Sa qai dabe o koya sa na dua qo, a qai dabe sa dua qo luvena, dabedabe ni pasidia luvena. Sa qai toso na ilakolako. Me sa dau tukuna tiko vei nona ta o luvena na veika eso me cakava ena gauna ni draiva. Qai gaunisala rau vuli kina qo e gravel, e? Io. E levu na qaraqara, na pothole e gaunisala. A tekivu cabe yani na lori, toso yani mawi matau. Okay, leve na mawi. Waqa na cina, toso na mawi. A vakarau na cabe, gia. Lako na gia o ta, on kece tu mai na veiveisau ya. Zero, okay, full beam, balai, toso, toso mai, me vakataka tiko na kerekere lakolako. Okay, on mada na waipa. Waipa, io. On na waipa. Lako dua na vanua, cabe ga zero, veivotavoto lelevu. Sa oti ya dua na lutulutu, cabe, lako tu na draiva, sega ni bera tani o luvena. Au a malua na zebra crossing, a malua na koya, a malua na koya, ni tatako se mai vuli. Slow through village, slow through village, mo. Lako dua na vanua ya, veivotavoto lelevu sara biu tu, sa bera na luvena. Sa sivi, sa tekivu me sa uro vei koya na baba ya vata kei na kena siro. Sa uro vei ta. Vei ta. A butuka o koya, na qai butuka ni qai yaco na 60 ya na dredre, sa dredre o ta, sa kila o koya, sa qai sivi tiko. Qai butuka vata o ta, na sivi tiko vata na brake. A lako me a lako tu ni lolo, sega ni bera sara o koya, maqu, maqu, me sega ni kaci o koya, maqu. Leve, me leve, qo dua na voto levu sa vakabauta tiko ni sala. Ui. Se bera o ta. A cava? Maqu, leve, a vatu se bera o ta i cake. Sega, me leve na iwili. Qo ni tu na leve, leve sa tu mata, toso tu mata. A tu na koya, maqu, leve, leve o ta. A se bera o sega, me leve na iwili, me leve. Oi, leve tale tiko o ta loma ni motoka. Leve tale tiko o ta loma ni motoka. Au vakasamataka sara dua na italanoa qo me tini ga kina noda Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, qo e dua na gone. Gone qo, gone talaidredre toka. Oi. Talai koya tiko na tamana me lako ena sitoa na mataka lailai me lai volia mai na bisikete. Qai vakaberabera tiko na gone qo, au jia mani sabaki koya sara o tamana. Se gauna ya se tara tu kina na veimuku. Veimuku, io. Sabaki o tamana qai sorova na gone qo na tagi. Tagi, tagi, sa lai vakarau na ti, sa voleka mai na nona school bus. Ei, o totolo na school bus sa voleka mai. Tagi tiko ga na gone qo. Sa lai lakolako sa tukuna sara o tamana vua, raica, Sani, lako mai. Kua ni tagi luvequ. Au na volia dua na nomu bag ka vou na macawa oqo. Oh, io. Dau vinavinakata tiko na gone qo me dua na nona school bag vou. Macawa sara ga qo veisaumi o ta, sa na volia mai dua na nomu bag ka vou. Io. Oti ga sa mani dula sara na gone qo. Sa rogoca o koya ni sa na voli na nona bag. Lako o koya lai vuli, qai lesu mai o koya na vuli na yakavi. Wawa tu na tamana i vale, vaka qo tamana vua, Sani, io, rai mada i lalaga. Rai yani o koya i lalaga, sa lili tu na nona bag vou. Qo na bag dau tataleitaka. Na bag dau tataleitaka tiko qo na gone qo na bag na Triple C, e? O, Triple C. Io, keda kila na Triple C Canterbury. Io, Canterbury, io. Ko raica ga vaqo na nona bag Triple C sa marau sara. Tukuna o koya, raica, yakavi. Kedou na lako veitutu. Lai kisi sara veitutu, nomu lako ga yani. Show off taka sara veitutu nomu bag ka vou. Rau sisili sara rau, rau vakayakavi oti, sa rau gole sara rau vei nona tutu o koya na gone qo. Rau qai ga yani sobu ga o koya na gone qo sa cici sara ga. Rau veiyacani tiko tutu vata kei koya na gone qo. Io. A kaci mai o nona tutu. Yaca! Yaca, man, mai kisi mada, kisi mada, yaca. Kisi sara, kisi ga vaqo. Qai ko na kena wa ni beki se dua qo, qai laiva o nona yaca. Laiva, ko me sling mai vaqo na beki e liu. A ga qo, yaca, raica. Raica, raica mada noqu beki vou. Jei, o cei volia noqu beki vou? O ta volia mai nikua. Raica sara e o qase na Triple C. Tukuna, raica noqu beki qo, ko na ka vou sara ko taka tiko na gauna qo. Triple C. Vaka sara qo nona yaca. Cava kena ibalebale ya? Qo na kena ibalebale qo yaca, qo na Triple C qo kena ibalebale Canterbury. Vaka sara qo nona tutu. O cei tukuna vei iko ni Triple C na Canterbury? O noqu ta ga tukuna vei au Triple C kena ibalebale ya Canterbury. O iko vata kei nomu ta, kemudrau na ka drau se qai sucu ga na no. Kemudrau sega ni kila dua na ka na Triple C qori noqu yaca. Qori qo na kena vakabalavu. Triple C kena ibalebale qo South Pacific Games. South Pacific Games. Na veitaucici. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, sa na cava tale kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tale tiko vakalevu na veitokoni vinaka. Bakers Fresh Breakfast Crackers. Okay, namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Nomuni itokani Mike Radua. Ei, sa gole turaga tani. Ei, qo James Kakaya. Ni sa moce. Moce.